Seemtirnak a tumpi 42. Joseph ih unau tla Izipt ah an ra. Jacob in Izipt ram ah rawl a um ti a thei tikah a fapa pawl hnenah, "Ziangah so hiti in nan um men? Izipt ram ah rawl a um ti ka thei. Rawl lo in kan thi thluh lonak dingah vung feh uhla rawl vung lei uh," tiah a ti. Cubangin Joseph ih unau pawl 10 cu Izipt ram ah rawl lei dingah an feh. Asinain Jacob cu Joseph thawn nukhat hrin a simi Benjamin cu a fehter lo, ziangahtile tuahmawh a tong pang ding ti a phang. Kanaan ram sung ih paam a tlung ve ruangah midang vekin Jacob fapa pawl cu rawl lei dingah an feh. Joseph cu Izipt ram uktu bawi a si hrangah ramkip ihsin a rami mikip hnenah rawl a zuar. Curuangah Joseph ih u le pawl khal Joseph hmaiah an rat ih upatnak in a hmai leilung dai in an kun. Joseph in a hmuh tikah a u le an si kha a thei nain a theih lo vekin a umter aw. Ṭonghrang zetin an hnenah, "Khuilam in so nan ra?" tiah a sut. Annih in, "Rawl lei dingah Kanaan ram in kan ra," tiah an sawn. Joseph cu a u le an si ti a thei nain annih cun an thei lo. A mang ih anmah ih thuhla a rak hman tla a vung cing ih, "Nannih cu mitthling thlatu nan si, kan ram ih ṭawnṭaihnak zawn thei duh ah nan ra a si," tiah a ti hai. Asinain annih cun, "Bawipa, kan si hrimhrim lo, kannih na salle pawl hi rawl lei ding lawng ih ra kan si. Kan zate in unau rual kan si, Bawipa, midik kan si ko, mitthling thlatu kan si hrimhrim lo," tiah an ti. Asinain Joseph cun, "A si lo, kan ram dekdainak thlingthlok duh ah nan ra a si ko," a ti thotho. Cule annih in, "Bawipa, kan zate cu unau 12 kan si ih Kanaan ram ih a ummi pakhat ih fapa kan si. Kan unau nauta bik cu atu ah kan pa hnenah inn ah a um ih kan unau pakhat cu a thi zo," tiah an ti. Cutikah Joseph in, "Ka ti zo vekin nannih cu mitthling thlatu nan si ko. Nan si le si lo fiangternak ah hiti in ka lo hniksak ding. Faro hmin in ka lo kam. Nan nau nauta bik hitawk a ra lo ahcun nan tlung thei lo ding. Nanmah lak ihsin pakhatkhat in va hruai uh. Nan thu a fiang hlan lo a dang pawl cu thawng ah ka lo thla ding. Cuti a si lo le Faro hmin sal in ka sim. Nannih cu thlingthlatu nan si tengteng," tiah a ti hai. Cuticun an unau zia in ni thum sung thawng ah a tlak hai. A ni thumnak ni ah Joseph in, "Pathian hmai ka zah ruangah hiti ih nan tuah asile thihnak in nan luat ding. Midik nan si ngaingai ahcun atu nan umnak thawnginn ah pakhat cu nan tangta pei ih midang cu rilrawng in a ummi nan innsang hnenah nan leimi nan rawl thawn nan va tlung pei. Sikhalsehla nan simmi a dik le dik lo theihnak ah nan nau nauta bik ka hnenah nan rak hruai tengteng pei. Cuti nan tuah asile nan thi lo ding," tiah a ti. Cumi cu an unau za an lung a kim tlang. Anmah le anmah cu, "Kan naupa Joseph khati ih kan rak ti kha kan mawh ngaingai a si. Harsatnak a tuar lai kan hmu ko ih i zaangfah hram uh tiah in lem rero nain kan zaangfah duh lo. Curuangah a si atu hiti ih harsatnak kanmah kan tuar," tiah an ti aw. Reuben in a unau pawl hnenah, "Kan naupa ih tlunah zianghman thil ṭha lo tuah hlah uh, ka lo ti tho lo maw? Ka thu nan ngai duh lo, atu ah a thih man phulaknak kan tuar thlang a si," tiah a ti. Cutiin an ṭong cu Joseph in a thei ṭheh, asinain annih cun in thei ṭheh ti an thei lo. Ziangahtile Joseph thawn an biak awk tikah ṭonglettu an hmang. Cutikah Joseph cu hmun dangah a va feh ih a va ṭap. A ṭah a ban tikah an hnenah a ra sal ih anmah ih lakin Simeon cu a vung dir ih an mithmuh rori ah a ṭemter. Joseph ih u le pawl Kanaan ram ah an tlung. Joseph in, "An dip khat in rawl than uh, an paisa cu an dip sung cer ah ret sal uhla, lamzin hrang lamcaw keng uh," tiah thu a pek ih a thupek vekin a u le pawl parah an tuah. A u le pawl cun an leimi rawl cu an lak parah an sung ih an tlung. Cuih zan an riahnak ah an unau pakhat in a lak rawl pek dingin a dip cu vung ong kau. A paisa cu a dip sung tlun ta bik ah a hmu. "Ka paisa an khirh sal a si, ka dip sungah a um," tiah a au ih a unau pawl cu a sim. An lung a phang thluh ih thir rero in, "Pathian in kan parah ziang thil tak so a tuah hi?" tiah pakhat le pakhat an sut aw. Pa pakhat ih fa unau 12 kan si ih kan unau pakhat cu a thi zo. Nauta bik cu Kanaan ram ah kan pa ih hnenah inn ah a um, tiah kan sim. Cule nan nau nauta bik nan rak hruai pei. Cuih hnu lawngah thlingthlatu si loin zumtlakmi nan si ti kha ka theih ngah hnuah nan unau pakhat thlah sal ding ih kan ram ah nan duhduh in thil nan zuar, nan lei thei ding, tiah a ti, tiah an pa an sim. Cun an phurmi rawl cu an suah tikah an dip sung cer ah an paisa cu an hmu ih an pa farual in an lung a phang ngaingai. Cutikah an pa Jakob in, "Fate pakhat loin maw in tan ding? Joseph cu a thi zo, Simeon le a hlo zo fawn. Atu Benjamin a lak nan tum lala, kei hi a tuartu bik ka si hi," tiah a ti. Cumi a theih tikah Reuben in, "Benjamin na hnen ih ka kirpi sal lo asile ka fapa pahnih hi that hai aw. Benjamin cu ka kut sungah ret ko awla ka rak kirpi tengteng ding," tiah a pa ih hnenah a ti. Asinain a pa in, "Ka fapa cu ka thlah thei lo ding. A u le a thi zo ih atu amah lawng a tang. Lamzin ah thlunhlo a va tong pang ding. Cuvek riahsiatnak tuar thei dingah ka si nawn lo. Ka tar tuk zo ih ka thi ngaingai ding," tiah a ti. Seemtirnak a tumpi 42.